dyma'r wythnos gyfan ola ymrysal cyn yr haf, felly mae pawb yn brysur, yn gorffen gwaith yn y swyddfa, ond wrth gwrs mae'r trafodaethau i Brydain adael yr Undeb Ewropeaidd dim ond nawr yn dechrau a bydden nhw yn parhau. A bydden ni, wrth gwrs, yn gorfod dilyn y trafodaethau yn arbennig yn edrych ar sut mae pethau'n effeithio ar Gymru. A byddai yn mynd i San Steffan nes ymlaen heddi gyda aelodau seneddol ni i drafod hynny hefyd. Wel, yn yr wythnos brysur hon, mae Elen Iorwerth wedi bod gyda ni a wedi dod ar brofiad gwaith o le, Elen? Dwi'n dod o Sir Fôn, yn Gogledd Cymru, so nes i hedfan draw nos Sul i ddod i weithio am awsos yma. A beth ti wedi bod yn gwneud, pa fath o bethau? Wel, dwi wedi bod yn mynd i drafodaethau ar hunaniaeth Ewropeaidd a trafnidiaeth a twristiaeth rhwng yr Undeb Ewropeaidd, yn enwedig fel twristiaeth o dramor, achos wrth gwrs fydden ni ddim yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd, felly fydden ni'n cyfri fel twristiaeth tramor mewn peth amser hefyd. Wyt ti wedi mwynhau? Do'n ofnadwy, mae'n anhygoel o le yma, mae'r adeilad a bob dim yna, bob dim ydych chi'n gallu bod isio yma, mae pawb yn ofnadwy o groesawgar ac eisiau helpu a mae'n ofnadwy ddiddorol hefyd. Ac o ran dy ddyfodol di, beth wyt ti'n gobeithio gwneud? Wel, ar hyn o bryd dwi'n gobeithio wneud athroniaeth gwleidyddiaeth ac economeg, ond dwi'n hoffi yr elfen gwleidyddiaeth a economeg yn fawr achos dwi'n teimlo fel bod mae'n rheoli'r byd bron ac mae'n ddiddorol dysgu am y ffordd mae'r byd yn gweithio a pam mae o felly mae'n hynod o werthfawr i fi gael dod yma. Mae wedi bod yn bleser gael ti yma wythnos hon. Diolch yn fawr. Diolch.